Venkateshaya Namaha. Venkatramana, Govinda, Govinda. Enn tre bonn nouvel, sirtou pou bann bhakt, bann devo Mahavishnu, Narayana, Venkateshwara. So karem pe vini, vratam pe vini, e li pa tro lwin. Le 8 septam, nou Sri Venkateshwara Swami, so 40 zour vratam, 40 zour karem pe vini. Ek se enn gran zour. Enn karem ki ete. Nou dir li vratam, vrat, karem. Karem se enn eprev. Karem se enn sakrifis. Karem se enn peryod de refleksion. Karem ve dir nou pe sakrifie tou pou gagn Bondie, pou fer sa atma la zwenn Paramatma, lam zwenn so Bondie. Sa ki apel karem, sa ki apel enn peryod bien zoli. E kan nou pe koz karem, kan ou obzerv lanatir, ou trouve ena boukou, par exanp, kouma lisien mem, li ena enn peryod ki li dan so karem, ou donn li laviann, pwason, ki kalite bon manze. Li pa pou get ou mem, li al dan enn kwin e li al manz lerb, sirtou gazon. Lamem petet nou bann gran dimoun inn al dir li lerb siendan. Li manz lerb, li manz gazon, siendan. Apre lerla, apre de trwa zour, li koumans manze. E koumsa mem sat, sat osi parey. Li osi, li pa pou manz nanye, pourtan sat pa kapav reste san bwar dile, ou kapav met zoli dile vas, ou kapav met zoli kari laviann, pwason devan li, li pa pou manze. Petet enn lera osi pas devan li, li pa trouv li. E li kras-krase. Parfwa ou trouve letan inn krase, ena lerb siendan. Li osi li manz lerb siendan. Li osi li ena so peryod karem. Lisien ena so peryod karem. Si obzerv lanatir, ki so zwazo, ki so zanimo, zot tou ena zot peryod karem. Nou, enn et imin, nou kouma nou kapav pa swiv okenn karem? Non. Alor, bien, bien zoli, nou karem le 8 septam. E ena sertenn personn pe dir karem koumanse le 7 septam pou Venkateshwara. Mo pou dir ou enn zafer, get Panchangam la. Panchangam, nou kalandriye. Li la. Le 8 septam, anfet, le 8 septam mem, set ane si, nou karem, karem de 40 zour pou Venkateshwara pe koumanse. Dapre Panchangam pe dir, le 7 septam, 6h28, Amavasya pe termine. Foul mare nwar pe termine kan? 6h28 dimatin. Savedir, 6h29 dimatin, le 7 septam, pa kapav deklar li enn zour karem, parski ou kone ou, enn karem li bizin koumanse dan Brahma Muhurt. Brahma Muhurt vedir apartir 2h30, 3h dimatin. Laba li bizin koumanse e li vini ziska plizoumwin 5h dimatin. Me isi, 6h28, Amavasya pe termine, 6h29 dimatin, le 7 septam, lalinn pena, nouvel linn, lalinn pena. Be, ou pa kapav deklar li la. E soley fini leve la. Li bizin dan Brahma Muhurt. Donk, dapre nou Panchangam, akoz sa, inn deklar le 8 septam, nou karem pe koumanse. Alor, li bien, bien kler, pa le 7 septam, nou karem de 40 zour, Venkateswara pe koumanse, me le 8 septam pe koumanse. E le 8 septam, ou leve pli to lematin ki ou kapav, nou pe dir Brahma Muhurt, si ou leve 3 er dimatin, best, ouswa 5 er dimatin, 4 er dimatin, 5 er dimatin, me leve avan soley leve. Ou fini pran ou bin, ou lafami, ou fer ou kalasha sthapana dan ou pooja gadi, dan ou pooja ghar. Se enn gran zour sa. Pou nou ankor, lemwa Bhadrapada pe koumanse. Li koumanse le 8 e li pou al termine karem de 40 zour le 17 oktob. 8 septam o 17 oktob, 40 zour de karem. Li enn gran peryod sa. E remarke, kouma nou karem Venkateswara koumanse, lemwa Bhadrapada inn koumanse avek so nouvel linn, Ganesh Chaturthi vini. La nou gagn sa kinzenn kler de linn la net. Ganesh Chaturthi, le 10 septam, Ganesh Chaturthi. Le 10 septam. E seki zoli, Radha Ashtami, le 14 septam. Ananta Padmanabha Vratam, samem ki zot dir Anant Vrat. Li, Anant Vrat, le 19 septam. E isi, ashram osi, nou abitie fer li. Get nou dan bor nou larivier Tapovanam isi. Nou larivier isi. Savedir le 19 septam, 10 er dimatin, kom dabitid, nou abitie fer nou pooja, ou invite. Ek Sri Vamana Jayanti, li trouv li le 20 septam. Vaman, li enn inkarnasion Die Vishnu li osi. Venkateswara Swami osi, li Mahavishnu Narayana so inkarnasion. Sri Ram, Sri Krishna osi, li enn inkarnasion Mahavishnu. Koumsa mem Venkateswara Swami, dan koumansman sa Kali Yugam, Sri Venkateswara Swami ti vini. E seki zoli, Sri Ram ti vini dan Ayodhya, dan Uttar Pradesh, Sri Krishna dan Mathura, le nor Lenn, e Narasimha Swami, li vini dan sid de Lenn, sirtou Andhra Pradesh, e Venkateswara Swami, li vini dan sid de Lenn, Andhra Pradesh, enn rezion ki apel Tirupati Tirumala, lor set montagn. Akoz sa zot dir li, pou Venkateswara Swami, zot dir li, Die de set montagn. Alor, nou karem pe al koumanse, prepar ou, e si ou vwazin, ou bann kamarad, kouzin, kikenn pa kone, met li okouran, dir li osi, prepar li pou sa zoli karem ki pe al koumanse le 8 septam, e li pou al termine, kouma nou dir, le 17 oktob. Le 17 oktob. Donk, mo pe oule dir ou, pa zis Telugu. Sa Bondie la, li pa zis pou Telugu. Li pou tou dimoun. Li pou tou dimoun. E remarke dan sa 40 zour karem la, ena tou sa bann gran, gran fet, gran, gran pooja, vrat pe vini ladan, e kouma rantre Ganesh Chaturthi, kouma mo fek dir ou, e tou sa bann fet la, pe ale mem. E li pou al ziska Vijayadashami. Donk, li bien, bien zoli, enn zoli period. Alor, mo swet ou enn bonn fet enn zoli karem, zoli vratam, 40 zour de karem pou Venkateshwara. Om Namo Narayanaya.